told you that one day ain't never enough. You tell me I hate you, I still call you up. If we don't got trust, we can never have love. I was putting in the hours, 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 I was. But you were calling me a liar, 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 liar. I've been putting in the hours, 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 hours I was. And it's coming down to now, and now. Góða kvöldi og erum velkomin á sæl í viku 2 í törfdeildinni. Þetta er Rocket League Ísland með ykkur í kvöld. Ég Dingo og með mér hann Baddi, vertu velkomin. Já, blessaður Andri minn. Hvað segirðu í dag? Herru, ég segi bara allt frábært. Góðu leikirirna framundan. Fyrstu leikirni sem við erum að fara að horfa á eru bara tvö lið sem hafa aðeins sigrað hingað til og tekið tvo leiki. Og já, síðan bæði. Er ég... Já, fyrir ekki Bæði búin með tvær seríur og hafa leitið mjög sannfærandi út í þeim báðum. Þannig að tvö heitustu liðin held ég að við getum tísað. Já, algjörlega. Og síðan er ég reynda líka ótrúlega spenntur fyrir síðasta leiknum okkar. En það er Þór á móti KR. Ég held að það veri topp leikur kvöldsins grunar mig allavega. Ég veit ekki, ég nefnilega veit ekki hvor mun sigra. Sko. Veist, Þór er búin og ótrúlega stert. KR voru svona vafa samir fannst mér. Á síðasta sunnudag. Ég held að KR-ingar þurfi að rífa sig í gang bara strax og þá geta þeir bara, þú veist, hafa átverka slappa fyrstu viku en síðan komist á beinubrautina af því að þetta er ekki menn sem eru vanið því að tapa mikið. Nei, nefnir ekki. Það er alveg brekka fyrir þá í kvöld af því að Þórsarar litu vel út. En bæði liðu þetta töpuðu, þannig að mjög mikilvægt fyrir þau. Já. Síðan held ég að Oktay Somnio sem að verður næstheinasti leikur kvöldsins getur líka orðið mjög spennandi. Já. Það eru svona spurning hvort á Oktay menn hrökk í gang fyrir en seinna til að vera ekki alveg bara, þú veist, eftir í ríkinu. Svo sem búin að eiga mjög erfitt prógram fyrstu tvær vikurnar, þannig að þetta er svona fyrsti góði sjensinu þeirra, ætla ég að segja. Algjörlega, ef við kannski rennum yfir bara alla leikin í kvöld núna, eins og við segjum, það er Lava eSports á móti Midnight Bulls sem eru tvölið sem hafa bara sigrað fyrst við erum komin með þetta fyrir framan okkur á skjáin síðan er einmitt Ravík á móti Panda Boys hvernig heldur að sáleikum muni fara? Heldur að það verið spennandi leikur eða heldur að verið sóp? Já, sko ég held að Panda Boys nái allavega leik sko. Já. Ef við gerum ráð fyrir því að Ravík sé sterkari aðilinn sem að svona, ég held að flestir myndu áhella fyrir fram en Sko, ég var að vona í seinasta þriðjudag, þegar þú og Susi voru hérna, að Ravík myndi standa aðeins meira í Lava. En Lava lúkka bara óstöðandi,
þannig að það er kannski skiljanlegt að Ravík átti ekki breik það kvöldið. Einmitt sko, ég bara lafa voru bara flawless á þenn síðasta þriðið dag sko, það var, það hefði eiginlega ekkert geta að stoppa það og minn okkar kannski ég nefni sér eitt hlut sko, að því að fólk er alltaf að skrimma fyrir þau ykkur sem að veit ekki hvað skrimm er, það er bara þegar það er vínaleikur í rauninu á milli tvekja liða og á Discord rásun okkar, eða serverum okkar, þá er fólk að spurja er einhver til í að skrimma og vatnir maður spurði, er einhver til í að skrimma GC2+, og það eru bara ekki það margir sem að ná þeim staðli sem að Vatima er að setja og ég held að þetta hafi verið ákveðið statement innifalið í þessu. Vatima var basically að segja vinsaglegast verðið betri öll önnur íslensk lið án þess að vera neitt dónulegur, hann bara segja að þú veist, komið upp á okkar level. Ég fílaði allavega ég túlkaði þetta svo leis allavega ekki mjög margir sem að kvalifæja inn í það skrim, þannig að spurning hvort hann hafi fundið einhvern, en ég veit ekki alveg hver það ætti að vera. Algjörlega. En jú, Ravík á móti Panda Boys, ég hugsa Ravík actually sópið þann leik, sem sagt Panda Boys á móti Somnio, það er náttúrulega einu leikun sem ég hef séð með þeim tveim, en mér fannst sú viðureikn vera svolítið svona óskipulögð hjá báðum liðum. Það var svolítið fyrstu leikinni sem að þessi tvö lið voru að spila, þannig að mögulega sjáum við önnur lið mætast þeirna í dag, en ég held bara samt til maður að ég hefna ef þér hafi ekki lagað aðeins spilastýna sinn og fengið betra synergy að þá muni Panda Boys jafnvel vera sópaðir í kvöld af Ravík. Ég veit að Einar alltaf hann að Einar er búin að vera grimmt. Sorry, ég veit ég er búin að blara lengi. En Einar er búin að vera grimmt held ég að spila á Rocket League. Hann alltaf hann virðist vera á vinnarlistinu mínum að spila mjög mikið Rocket League síðan þeir töpuð á móti lava, sko. Já, við vorum samt báðir eiginlega sammála í fyrstu vikunni að Panda Boys hefðu alveg svona á köflum allavega verið betri enn Somnio. Algjörlega. Þannig að ég veit ekki hversu sammála ég er að þetta sé eitthvað default sweep, sko, af því að Panda Boys er svona, þeir geta orðið helviti heitir, strókarnir. Og það er bara vonandi að þeir séu sjóðandi í kvöld. Já, Octai Somnio, þetta var náttúrulega mjög erfið byrjun fyrir Octai, en ég hérna Somnio hafa síðustu tímabil ekkert verið að klára mjög ofarlega á sætalistunum. Þannig að ég hugsa að þetta geti verið tækifæri fyrir Octai til þess að næla sér í sigur í úrvalsdeildinni. En Somnio menn allavega eru samt alveg frekar sterkir og þeir náttúrulega tóku sigurinn á móti Panda Boys 3-1. Svo ég satt að segja að veit heldur ekki hvernig sáleikur fer, en þetta er eiginlega tími fyrir Octai til að reyna að sanna sig að mínum mati, sína þeir eiga heima hérna í törf deildinni. Já, nákvæmlega. Það er ekkert gaman að komast upp í úrvalsdeild og hrynja beint aftur niður stigann. Þannig að sammála því að þetta er mjög mikilvægt. Myndi segja eiginlega mikilvægast að vikan fyrir Octai, Panda Boys og KR. Þetta Já. Er svona allt lið sem þú þurfa að sanna eitthvað, held ég. Ég held að með sko, og jafnvel Þór sko. Af því að mér finnst Þór einmitt, þú veist, þeir lentu í öðru sæti í úrslitakeppninni á tímabili 2 sem að kom mér gífulega óvart og þeir þurfa svolítið að sýna mér núna að það var ekki flúk, að þeir áttu skilið að vinna KR Black á þeim tíma í úrslitakeppninni, svo ég er alveg virkilega spenntur fyrir Þór KR. Ég laka ótrúlega mikið til þegar klukkan slær 9, það verður besti leikurinn held ég í kvöld, en kemur nú til ljós. Ef að Midnight Bulls ná að taka leik af lava, þá held ég ántjóks að þeir lendi í bara mögulega öðru sæti á þessu tímabili, sko. Þeir eru búin að koma mjög mikið vart, þannig að fyrsti og síðasta leikurinn langmest spennandi, hini tveir mikið wildcards fyrir mér, veit ekki hvernig þeir munu fara, gætu verið spennandi, gætu líka verið sweep í aðra áttina, það verður bara að koma í ljós, held ég. Já, ég sammála því, þetta er náttúrulega erfitt að segja fyrirfram eins og sérstaklega kannski Ravík Somnio, nei, afsækjaðu Ravík Panda Boys, hversu jöfn svo viðregn verður, af því að ef að Ravík eru í toppstandi þá er kannski erfitt að sjá það að Panda Boys eigi mikinn séns, en þetta er auðvitað oft spurningum dagsform og annars líkt, þannig að Algjörlega. Það verður bara komið ljós. En hérna, kannski segir þér eitt hlut, vissið þú að OSM á afmæli í dag? Já, ég veit það því að þú sagði mig það áðan, en annars hefði ég ekki vita það, þannig að þetta er mjög góður punktur.
Ég vildi bara óska OSM til hamingju mammali, hann heitir á íslensku nafninu sinu Gabriel, fyrir þau sem við vita ekki hver það er, þá var það Freestyler sem er bara einn af bestu spilurum í heimi og hann hefur bara tekið þátt í mörgum ones leikjum, hann hefur verið að spila mikið fyrir Svíþjóð að einhver leiti líka, skilst hann sé með ættir þar að reykja líka og ég er allavega mjög mikill stuðningsmaður af OSM, horfa á hann sem Íslending allavega og bara til hamingju mammalið Gabriel ef þú ert að hlusta, ég veit ekki hvort þú ert að hlusta en jæna, hann er komið með, ég fletti þessu upp, hann er með 309.000 subscribers á YouTube. Ég sagði fyrir ári að hann fer að nálgast population tölu Íslands og það er bara óðum hann nálgast það að tölu en og aftur til hamingju OSM. Já, það er skítsamilegt að vera með 300k subba. Það er, hvað heldur að við þurfum margar vikur til að ná því núna, Andri? Þetta verður að koma með svona, já, eftir hálft tímabil. gott markmið. Já, við þyrftum satt helst að fá, af því að okkar efni er svo íslensku miðað, við þyrftum eiginlega að fá alla íslendingan til þess að subba, það þýðir ekkert annað. Já, ég sé að leikmenn eru byrjaðir að hlaðast hérna inn þannig að viðureignin getur farið að hefjast vonbráðar. Já. Auðvitað, já, lava á móti Midnight Bulls, ég myndi segja Midnight Bulls séu svona hafi komið hvað heitast inn af því að maður vissi ekki alveg hvað maður myndi fá frá þeim og meðan lava maður kannski vissi fyrirfram að hversu sterkir þið veru. Já, algjörlega, ég hlakka til að sjá einmitt hvernig munur standa sig. Haxfaðir var að fara upp í Grand Champion 2 bara núna í gær held ég, þannig að þeir eru klárlega búin að vera að æfa saman mikið og ég er mjög spenntur að sjá einmitt hvernig þeir munu standa sig á móti lava. Þetta verður mjög lærdómsríkt bæði fyrir mig og örugglega spilarana á vellinum í kvöld, en ég sé að hérna Bins er komin á spýtuna hjá lava og Paxol er komin inn, Paxol sem við sáum á sunnudaginn en Vatti heldur sæti sínu, þannig að þetta er KR through and through núna, gamla KR. Já, hvað segirðu? Line up hjá Lava er hvað segirðu? Hjá Lava, það var Paxol, Emil og Vatti. Paxol, Emil og Vatti, engin Bins í kvöld. Það er að sjálfsögðu, en svo við tökum það fram, það er hérna reglurnar voru að breytast núna hjá RLS. Áður fyrr þá þurftu leikmennin þeirra að halda line upinu sínu út viðureignina. Og maður ekkert verið einhver leikmanna skipti í miðri viðureign, en núna á milli leikja í viðureigninni þá máttu skipta út leikmönnum og það er ein skipting leif per viðureign, þannig að mögulega sjáum við Bins, þú veist, maður getur bara að vonast til, en þið sem hefur að fylgjast mikið með viti að ég er mjög mikill Bins maður, þannig að kemur ljós hvort að við sjáum minn uppáhaldsmann á vellinum. Það getur vel verið að hann sé Peppaður að bíða ef hann fær kallið. En hvað, það er mínúta í að við hefjum leiksýnist mér 1914, en ég ætla bara kannski segja eitt hlut í viðbót og það er fyrir þau eitthvað sem eru að spila eitthvað Rocket League og vilja svona prófa að spila með íslensku senunni, þá erum við með sixmanns leiki og það eru skipt í þrjú rönk þar. Rank A sem er úrvalsdeildin eða Grand Champion 2 og ofar, svolítið svona hátt rankaði spilarar. Sýnum við með rank B fyrir Champion upp í Grand Champion 2. Sýnum við með rank C sem er bara akkurat núna 5 spilarar í, þannig að ef að þið eruð rank C spilarar þar að segja Diamond 3 eða neðar og viljið prófa að spila með öðrum íslensku spilarum, skráðið ykkur í Sigmars og þið getið farið að prófa að taka svona viðureignir með íslensku spilurum af því að það er alltaf best of 5 bara eins og er hérna í úrvalsdeildinni, turfdeildinni. En þetta ég ætla bara að hafa þetta stutt. Já. Ef að þið eru að pæla kannski að taka þátt í einhverju deild á næsta ári eða næsta sísoni, þá er þetta besti dagurinn til að byrja af því að þið geti kynnst nýju fólki. Já, sem algjörlega. Sem eru á svipuðum stað og þið. Algjörlega. En heyrðu, mér sýnist við varum tilbúnir til að stökkva í leikinn. Það er lava á móti Midnight Bulls. Við skulum hoppa